Jaˇ le, chi teˇ pawˆ kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw le g'aˇ tcuh hk'aˇ awˬ caˬ suhˉ awˬ caˇ kawˬ te awˬ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve le G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ awˬ yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, peuˬ laˬ taˉ ve teˇ nyi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ teˇ kaˬ kaꞈ maˇ gaˬ le. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'oˆ k'o, Covid htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw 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 kaꞈ mawˬ daꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ma le peuˬ laˬ ve teˇ nyi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ caˇ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ leh, yaꞈ nyi le ngaˬ hui chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ bon yehˬ awˬ hk'aw lo caˬ suhˉ awˬ caˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ g'a k'awꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi le ngaˬ huiˉ ma ceh teˇ laˬ ve maˇ heˆ le. Yawˇ saˍ laˍ caˬ hkaˇ bon meh ve yoˬ le. Ngaˬ tuˉ k'o naˬ hkaˇ bon le hk'e k'o, yaꞈ nyi co ha hpawˇ kaꞈ le saˍ laˍ lonˉ Saˍmo-eˍ le, saˍ laˍ lonˉ Saˍmo-eˍ bon kaꞈ laˬ leh ngaˬ hui htaꞈ le co ha hpawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh teˇ g'aˇ law k'o, Australia mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve le saˍ laˍ Peˍyaˍmiˍ k'oˆ ve laiˉ g'aˇ kaꞈ Zoom awˬ hk'aw lo g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ chehˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ laꞈ sheh caˉ leh naꞈ uˉ te daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ huiˉ ma ceh teˇ laˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, ngaˬ ve yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ teˇ g'aˇ laˬ ve le. Ngaˬ ve yaˇ paˍ Daˍviˆ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ mawˬ k'o, na laˇ mawˬ le, oˇ yaˇ paˍ Daˍviˆ kaꞈ laˬ law k'oˆ leh le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ ma kaꞈ g'a gaˬ laˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve le. Liꞈ hkawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, caˬ suhˉ caˇ yaˇ kaꞈ awˬ lawn mehˍ k'oˆ ve le. Caˬ suhˉ hk'a bon kaꞈ tawˇ tcuh sehˉ yaw gaˇ leh. Awˬ bon jaˇ le ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ ve pa taw le, teˇ ceuˬ le le te maˇ g'a maˇ k'oˆ le. Teˇ ceuˬ le le te maˇ g'a maˇ k'oˆ naˉ, caˇ maˇ mehˍ dawˬ maˇ mehˍ maˇ k'oˆ le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Covid vawˇ peu-eˬ ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'e yaꞈ nyi chaw hk'aw gaˬ la ve kaꞈ ha lehˬ ha k'a yoˬ le. Covid k'awꞈ gaˬ ve naˉ, Covid maˇ cawˬ leh teˇ pawˆ Covid kaꞈ awˬ bon awˬ mehˉ k'ai chehˇ leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ hpaw laˇ pa taw g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve le. Ha lehˬ jaˇ hk'e k'o hk'e, ngaˬ kaꞈ chi nyiˇ tcuhˉ law k'o hk'e, Htaiˇ saˍ hpa hk'aw kanˉ te, Htaiˇ saˍ hpa kaꞈ awˬ hoˉ naˬ k'awꞈ le kaꞈ awˬ suhˉ teˇ cuˇ k'awꞈ g'a ve le. Htaiˇ hk'awꞈ hpawˇ k'o hk'e, awˬ hoˉ naˬ kaꞈ awˬ suhˉ teˇ cuˇ k'awꞈ g'a ve hk'e te leh, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'oˆ maˍ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui k'o hk'e, Htaiˇ liˇ kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ liꞈ g'a maˍ piˇ chehˇ ve le. Laiˉ hk'awꞈ gaˬ le ngaˬ hui Luˇ siˍ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ le, laiˉ hk'awꞈ gaˬ le, maˇ liˇ wa le. Hk'e k'o hk'e k'oˆ kaꞈ k'o yaˇ ehˉ teˇ hk'awꞈ ve leh hk'e, shehˆ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw hpawˇ ve kaꞈ le, ponˬ laˇ paˇ laˇ ve yoˬ le. Laˇ huˍ ve Liꞈ hpu cawˇ yehˬ yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ ve te leh hiˉ ve, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ kaꞈ hiˉ tawˆ la k'o Laˇ huˍ ve kaꞈ Htaiˇ ve kaꞈ g'aˇ ve mehˍ le. Bon jaˇ. Teˇ geh le caˬ suhˉ caˇ yaˇ kaꞈ awˬ lawn mehˍ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a leh chehˇ ma. laˬ vuiˇ jaˇ leh le. G'aˇ tcuh hk'aˇ meh shaˍ te k'o shaˍ vuiˇ jaˇ hk'e yoˬ k'oˆ piˇ k'oˆ ma le. Maˇ laˬ maw e leh naˉ le. Hk'e k'o, chi teˇ pawˆ law k'o G'uiˬsha naꞈ laˇ ve bon k'oˆ ve le, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve bon htaꞈ g'aw nyi k'oˆ ve mehˍ le. Hpu htaꞈ ceh tiˉ g'aw ve maˇ heˆ le, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ g'aw nyi k'oˆ ve liꞈ hkawˇ teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, liꞈ hkawˇ bon tawˇ shehˍ hpaˇ lehˬ le, saˍ laꞈ iˉ maˍ awˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh na leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ teˇ geh g'aw nyi a le.